is cínlam áfach, scial glín a hit amach a cheanna na tithe mórasa, nar hit le héad amach éon tig begacha a d na gach cíana. I muintir an tí sa láha, go crín bailithe I caha bhí an tránóna. An bód láin de frátaícha, iasca agus baine. Féir ar chailib gachtaine á melt agus áscaíle siar. Ciota da bhuga aimad bháin da baine ag ferantí ar cheann an bhúd. An idir bhí a láfs a fláta ag tuat elp éisleis raisiar o décin ag titim an chiota. Nuair diach sé síosón bhí an elp múchta híos sa baine. Bégan an flúháil. Tógach an ísa agus chuig seo ahint onar a bhí mód. Gearcach sé cíine sethe as an benatí, péir a iachrod a thugána. Is cumaditis a diachad an sorta as a ferantí. Tí féinas a réis úngalúige nó cadas a gapan tú a go chaile héad san ort. Is ag dóhar buile a bhí a bhí mód. Agus níor viscona sa bheith an trán hónacha, mar a mechar hit sí cín eile nuas ar na prátaí in a bheithiig. A gúnta sté, cadas a bhfuil siad a techt as a benatí. Ná ficinn tú nach a siflin atá siad a techt as a ferantí. Nach mór an ígur nuas atá siad a gúiseacht. Súil ar thug teáide a bhí a ríochttar an bhúd an áde rathach an tí, chnic sé an ghé agus an gríon tí isteach. Tanam an díochtta a pósa tí ar sin leis an ahead. Tainn so agus cíhiide. Bheith nic ferantí an pág óhuise, go méidan fermúar gahfuil de chearca agus dí agus de dhearca leis amachad an bharige ar sin. Ná éiste díalat as an bhean. Bhogaí an páldá bhí dégíine de hicííón agus an bháid. Is I gceann na tithe meánacha a bhí mi líomháinsa. Tí beag cúngama a bethe a chu bheith slachpar, an méidir bhí anda, mar bhí maithaid anna chliiste agus níor bhfuil an leisci riamh mo bháid. Tar an nolacha, tar an líon, cá daí. Bhí chuid is sná híine níomh an nuas an chuigiil lena tar an féin. Bu vinnic eich níomh siad a bhdóga banile le sé, a bhí éon chlór a féin chuna dhéanta agus tá mechéin ná le chuna leisce dó bhéie. Dímpur demlíanana tar éis pósadam ógus tignú. Níor hín fer chlochúm ná mar téal a di vís a dhéanamh, agus chuid is féin ceannas. Ní tig móra. Mar sin féin, da meach rí seoir sé a ghaithanta síide a feig míón, ní bheith gráilecht an tí bo gágar báiste. Ceann peltéid, an séis cíanna tá gachtaigh agus seomra de meileo go dtí go chuid an bórd sé cín de héis línesuas. Le líon an tignú a bheith tíochnathe, léim ceach an ádais. Bhí múnca líamad go bhhail bráid. Stát sé ag fiachant ar an garc agus an tán ró a bhí brehiide, dí ag fanúnt an ádaide a chud an felt sleún an uasaí. Tuile mór an tubaischút an ghásan na hechtort a chur sé le hailthe as a díarmid. Le líon mi sé bheith beag bead pádaí ó go háin agus rihisin go má pádaí ó go hín, an dá híiseach go bhó a bhís an leán. Pádaí ó go háin seo, a het cían an rií atá sigin, nó féin a cethir nó cúig do bha baine I sin. Ní achas an farile an go hínach. Chlána chuine a bhí le a lín seom. Is minic a chóla go raibh an hoch go déad a bha baine I siúd. Lár chapel agus cíochta aimid. Lár dhearag go behí. Bhí an láid chéana ag taragdín go dtíon seanna húratá so, péam a duna ché sin, agus bé féin in geola in í sé bliana díag. Bhí sean ó dín léie, fille, ina bhanóg sa clíomháin an uairsin. Dag sun sé bliana díag díis I gceithir cín an rí ar an bhile. Bhí leaglas antíg ag le héadí san nán ná raibh róganna. Sais wasade an clár a bhíoch mar bhórd sna tithe bega. Cúla a míoch gáda mór hímpóide, ná lice chamach na prátaí ná éanrad a bhechaide, agus fráma a míoch tí cosa fé, neartta a gúna stechan I chéile, agus é féin agus an losad a chrocha leis an bhaga nó go mach nó rístoid. Bá, ban I múnca líam a bhaile an ráig, ocras agus fuirchan bígid. Bhí fráma dícos chur na hasamh agus an losad an uasaid. Bhí lán de frátaí agus péalna a bhí leo. Hit knap an losad. Beo leis an madar na dhéig. Dádig leis an fráma agus an losad agus dimig ar a bhide ar fuaidi tí. Beo an bheanna I bailú na brátaí. Dar muide a bheanbeog. Tá sé an láhan na gigat as a líam. Bhíoch bá léagain agus blátaí
an achtaigh. Mú go dhéimiid agus cúpla stó. Bhíoch na cahaíiricha fite le súgáin féid nó tí. Proch éan a bhíoch ar san an uair sin, agus atá fós an achtaigh os ciún na tine chun rudaí a chrochara agus bhíoch plúde héis éigen ar an dín teáin. Tá cúpaí agus sásaid an achtaigh chu níos, agus na drosir lán suas go gléasta. Ní bhí nach na daoine bháin sa tithe cóna hinis, tá cróte mó do gach ní eile. Slígaí agus úsc. Fáideogan ó getirí ar an slíge, agus do réir mar a bheith sé cahabh a bheith choréid. Bhín é an gléas solas bu húisce ach nusa. As gaud éisc a hagach an túsc agus as flóga. Tuma, an eile me thugamíist ar a mónag a bhíos na gaud. Éana an smera a bhíos na plóga. Ietsan a leie. Bhíoch íle róin leis mar holas. Ach ba bheoga curtaí an slíge do, ba dachbadí féin suasaí, a go le ráin bhí a thuma ínte agus méocháile sin. Dar lum go suas na diaga go má agus an gléas ósan ar siú. Árach beag mital a ben slíge. Díanamh báid nó na bhógid, agus gob nó gágobas. A tí nó cehad a chosafé, agus lá bheog nó cuasa i chlíháin, hocht nó dé dóla ar feid. Bhíoch an túsc nó na iad róin is digam. Dintaíon getide nó an buicas a thumas an úsc, agus síntaí amach ar gob an tuige agus lastaí an sunna. Do réir mar a bhíoh sé a chahabh, bítaí a hámach. An rud bán a bhíon na stigsaí getide is a bhíoch mar buicas, agus is minic a dintaí do chóir de bog codáis nó líne. Is minic a bheith sligáin mór in an slíge mar gléas solas. Níl dáta gom leis an berafin a hecht. Cuir an múna nó scolod giúise a chuise netra a bhíoch fadóí a bhón. Chahas féin tamlas móige ar gháil bhí sa ló. Bhíoch obair bhuar dianta gach maidin a dráig nó gnúc nó ngort, agus tá bathaigh teachta a grú san am a míoch bíana maidine le a fáile gom. Bhíoch in dhéanaigh titim siar síos go má nar a bhíoch bíon tránóna gom. Ní bric festna sa péir a bhíoch mar animigin an na bédí sin ach mar sin. Prátaí agus iasc agus má bheith brein bainneún an bías an amsan. Gós na prátaí bhíoch mín bhíón ná bíoch ach skillige, ná bheith éon dul ina daoine táine seún, cóir ná cothram a bhaint an rán a gginneach si de cheall caribe. Sé an trúilm ná chu an bíoch chéana in bhugama agus caribe chun in éilte agus sláinte. San amsan agus mé óg, báil choch púid a hagach an óg. Bhí sa mar sa a tháinig géon téie, agus nuair a há lóchún téach an óg, bheith sí spára agus gur fí a deiscí go dtí nóg i ríist. Tá áireach purt inis le fadagan a gúsaí bíig. Rán plúidigan téie siúciide. Bhíon cuidecha ag bhaistínteach céad an nuair sa ló le bí. Bhíocha éidir caite gach béile an nuair gom leis na céad béile seo. Baileach daoine an nuairúd bháil láha ar a méile san má bháil. Ní raach fear, feid píce inis, mar a bheith sé titir a hóin, má na bíon an béle caitige ach an suarachas ar fad. Ní réidir sin féin agus an tí bhealdaris ach an buile. Gan ar gachtaí chu a chuin doras a bháin, buile hísa go san agus buile huas a gine, aigen dáglaras ar a chéide. Dá má bhaile sin go lecha, bhuisceach sí má bháid i méada is féin leis an iscité, gan a doras féin a bhágant, agus dhéanach má bháil é sin an rud chéana. Is minic a dúirt má bháil limsa, neach bhain bhean lia, man ar a bhéin de bhéanach ínte, as go í féin a bhí cneach na sí chána uthe do gcónaí, fod a bíor de. Sí má bháid a gine gach níide, man ar a bhéin tlachtaínte féin, agus dar nó ní lu a bhí ná sa bharabhíce, mar a sé maithaid a dáiscoch gacha le níada, an rán, an núim, an díanaar i dig agus gachsót. Ní acarúamh fear bogaile ná é. Tá más mail a tuchtúéid, má nar a bhéidir knappe de bhá chuisiid. Bhí éidir méireach na ceann sa tríad amach túr suasaid go meach an chléamh néan go rábachaige. Is minic a chuideach mo bháthir mise go dia, bhíochan caiinna bheith an lásaide seo nó lásaide údan, agus má bheith éon tóirt aithicha chu go chun bhertidir mégus an doras chun go gaithine lacha. Ní raibh baháin bocht riamh a béle náide.
agus ó hála go bhfuil a raibh le me lín seann thuna marmh, agus mi sé beo go do go dtí áit níos feardóibh ná an baháin bocht dalbhúd agus dún go léis. Níor bhfuil déanaí riamhacha buile a déanagin. Mac agus in íana bhí chu ní adasa an raibh heile riamhún. Glíbid i beag os a máthar a ben na níon, agus lúmid i beag gan anam a ben mac, agus os a nahar gan ein chlisteachtain. Níor réitigh an airg a riamhlis. Ní tapúla bheith sé sa bhád ná bheith an tán téascachuir. Tá sanna gan ein tuilig a thút riamhón warige leis, agus bhíoh sé na bhuacha léimside go minic. Ní a bhéon duine óg ná éastas an leansa ná a bhéigis i Tomás Mail cad a bhuista, agus na próistí wasmó chomá, an lá, an bblion agus an uireach buig. Déireach daoine ná a bheile héad a híomhróir sa cheantar, as gan ána bíige in ein tanga. Is minic idir sé lumsa gur a bulógan an olog birithe an tomar ós féinún, gur bheith lá San Tomás a hagan 3 lárimh nolog a fuair mo bháid ar an dráibháin me. Ach mór blian inise a déad chun ben léalis. Is ná bích an tip. Chéad a blian a déag na nolog sa chúin a déadach sé. A son amach bhíoch an choileach an a bhadralum, mar gin me hiig féin pastade idir an dá higdum. Is móga mór a thugan as me hiig féinlum ná thugan eún. Se, ní a bhíomh san atáin. Béidir ná bhó da me an réise sa tígeile. Lá dánig is an lása. Gach géarseach agus táhar a gasúin a túirt an aig ar an dráibháin. Líorthóid agus comán i gach duine. Nuair a fuair sóil mé féin agus mé réig le péad a bhí ar siúl, mo bhacha sí fáisci suasarm, bríste nó glán glas de las na céireach, mo chapín pólín agus há vasaid, mo cheann sáti sí sa mías isciúgum agus maig go glán skiste, ní hí mo bháid a bhí go buntan smúga an uastadím, mar bhí sa me chléhead i fid a bhí ceú. Beolum féin dráig, mo chománagum, sáfa chaitin ar a cor cóman. Bhí nó agus élín an éanachlum, agus ní stadamad an Robson nó go chumar isteach a gop na tomána. Gan bróg ná stocha ar choisén duine dar a bheith a dráig. Ní bheitach éon lá cruige na hóga ach an gás an bháile gach dánach. Chnic den écin bád ag teachta ón chuoin fé bháin teó. Ach nuair a bhí sí déana bheith a gabha, dágach go duinegain an tráig agus chumar fé géin an bháid. Bhí bean na deide, más deas nó. De fúd an chiad ceann, cáit ní ónachú, calín bread a húil. Chuid an sagart máistir a gháil. Ní raibh sí seo rite fad, cena jachar dóibhre an tómúd. Scoilde a luin gan áras, agus beol le gachtainigin in a fós féin. Maling, go bhain an riamach áid féin an ecilum. Bhí leabhar bheag an núici seo a dút amach. Bhí an chládúb go gnóchacha ag ghuat agus ag léis gach ní a bhí a chuid, agus ha a chláil húil mhuaraide mar is beag a chuideach siad ná duineach den écin é a réiteach agus bégan dé nach tú. Bhí anna gúil i dheogan leáin san obair núsa, agus ar nuaig raibh bhí mianach fé léhúnta chun fáma, cuidigin agus mianach roianain, mianach na mara agus na farige móide únta ile. An siúla gaithe a bhuaisteach ó bhrochan na mara gach maidanara i ghána na hinighin agus na smúte as a blaiasc. Cé go raibh áran roií an ecilumsa gach cháin, agus ná chuideach ód bhuilin in éan ó me teoa, pe ceanna thug sé dum. Ní chun cína bhí sé am a chur, ba bhíh súil hail agus súla bhusaige, agus éagtas bán cailín má muardum agus smuga ar siile lena sróin. Gíar se chuile hail agus leaflucht flachaide, ga súin ná bhaileist an glóbíchar. Uguch sé cogad dumsa, bhíach í siúd, ná grán an cúpa sróin atáide. Sin éon locht is mó a bhícha go méid, mar chuideach sé mú me go minic, nuair is fear a bhíad do 8 míise. Bhí mar déanam go má, ach níor vistilinn a saharn góna í a bheith necilinn, chun a bheith prómsáil dún féin, pe áit a bhalinéir. Is maithas cínam saharn na cosá, char is láil a fádraig. Bhíon bhí a ciúna bheithí, agus bhí íos teach sa bhaile an tomsa. Bhfuil maithid an doras isteach. É take a thóngot, agus gan éana ón bíg ná behann. Cad a thug a bhailethe as am bháhalis. Tá an lána bhleá anna ciún a sisin. Tá mólach éon fortánum béidir go mólach stropa balachlum, agus bhfuil amach a ríist. Cad ar lum féin a go leanna,
Agus nóireachnig sé ina dhéag me dúirt cá réirse ar siisiú. Ben an aach letse, cymátad má bhí an fortánagat. Se, sydd o chalon y mod a gaif se. Wygemach y lan y fion. Begin o dol yn tnaf, as chyd i cawn sys feisge. Hwg yn is gwa fortán as yn chwmr o fain, agus hwg lesiad mar o rawsa y mystad. Hwg dwm le cymadiad, clach agus fwys gawan. Clach yn cawn ffydyn, agus ni'r bada fi sy'n myhelif yn tawn fel ha chrwb o'i cheile. Agus le un edrych i efdwa, i dam y gyda o'r dog me, agus yr un mi'r bygyride, agus ni et yn hwban o hei a fyntas. Biog o'ch ein sgiadag o meddwl ffos, agus chwm a hyrde gyd me, agus harig des iwd raha mar y raws, mar dahin seg yma, bwnan o'ch lain i fi gwmsa. Fi crwb yn cholig chof ffos gyhysyn yn gyr fegin do mahid i wyntyn bortawan, agus tar eisiau ffein i ynaf, i'r iat sy'n crwb o foga, gan i efrysi le cloch. Sia, fi yn da fi ar y sŵsawad, agus mar farid yn ennisio, fi'n laf iasi. Fi mwch hyd ffol yn y bont, agus na mern o chodwf le gwyl, ac fi ma hersasta o'n wna chydys e'n wygidwm, ceg o chwys anna gerida. Lyn iawn i fi'n enna hata a chasio yn y mern. Iap se leis, gymach mw fawr anna fi chietach leis, a dde me lyn le yn y chwys, ach ni roedd. Wyl seg yma yn mig effercha, roedd eich nid ydyn nhw'n glwad i'r ymtarais yn laia. Chwyr my fawr go hwbyn yn eisiau bog my laf, agos nig i gyslachfawr, agos pwyg swn gymaidio. Fwr si plaster agos da si swyrsi. Chlan yn gwb gyleir leis a fi unti. Fi sy'n sy'n ymgwnd yn y grein y waliach. Chanig yn fan lia leis yn my hwyrisge. Ma fi'ch si swan sian o'ch fein, ni'r faleg yn mern yma. Dio si a cat fein wan, o'n wan a'ch feidl yn my fehe fein a'ch rhaid sgrilia. Gan i a harap cwm gymyn minig. Mae'r ni feidl rhaid na sped i disgyn te yn fadyn sy'n flin, gan y pictiwr y fel e ffalig. Fi a locht fein iddi, a'ch beidir, gyfech si sy'n comas ar rwyni o ma. Sia, ceir y portán i fi gymahid. Wyl siach i gy mawed agos wyl yn cnwc ymach. Wyl siach tamol sias o chlwg i bwynt na nôna y bawr ymach. Hwg tyd yn lamo agos bris, ach ni'r hanig sy'n o wab. Fi lôn y wagod y wagod fwr y brec i gy, agos nwyd ysgil my wahid y machasiad fi chwasiam. Rwg si'r llawn mwr y fiwra agos chasr yn peindys. Sio ho mosh y fwchal, twyd eisio gydyn man lielat. Ni'r hwgus yn tytachta my wahid, siwrs gymwylach y lesgi fein me, fod na fwyl, mar ynys machnof, gyr minig y hanig yn fan lia ysdiach gyda my wahid, agos oedd eich yn sŵn ysdiach y cechwhe, bec o olc nhw mache. Be olym y mach agos yn bolachagwm, agos hynys chwn y calia. Leha sŵl ydy col wydysa, mae na'r afis y cefwrs, gyda ffacig mahid. Ni'r gwynnu me, na'r hahen yn wrstale, pew wedele na bu mis gialda chile. Chrwm si ydy fe chwt las yn dwm, gogol at ydy gyr me dia bygwtio. Fi Thomas mwy awystig, ond yn un, agos yn mac, lun yn tŷ. Ie tar eis bia a fe caitico, bi yn tra hwn a fi'ch mar einnym edym miesan, agos bi yn y maidyn edym mi edym maidyn, ma na bi'ch ar siwls yn awmwyd a chwa fi as y lo. Yn wyl enod y gwtle twrda, as y paratŷ, nil, ach roedd i tag e ffein hana, as eisiau, ach twrda yn un do, yr efecsio cwpl y blien ele. Cena ffetach si ein todele a frwnnwrwm, ag yn gwaaf lien, bwlwch fyria. Na ni y dag y chatwch fein, ys aw i higys o waliach, gyr fod y gochor a ynach yn taris sy'n sy'n dwm, na dy fahas. Chyd yn blach briac, coran y calia, agos galwnt na hinini, go hwmwr na hemeleisio me. Ni'r fwn y swn, agos galwnt o'ch i cydwm, na dy fech yn da lien sŵs. Sy'n chiad gawrele a fwyl meg o hwbyn, yn nig ni galwnt isa, na mai gehwt a chwr teilicht. Roedd achor siar gymwr as glach gofal eme, a mi'ch fawn agos ffairwm chwn ei yanta. Yn gwnnw at wctidwm i'ch ffag yn ysgolidwm, chwn ei fe gwmwyd maidyn. Agos gach bostadioch dele a fi'ch fem o frawad, di yntag o plas lwgwm, yn y gwyneson eisiau hwgyd maig i dôn y cwr teilicht. Roedd y dag gan oed chwn yng nglo hiel eme, fi cawn o fad, nhw gyr higys yn sgiol. Ni mwr fara cwdiag dy flian a fi sy'n wrsio. Agos dirach dynnu, gwrlwch yn gnoa dde'n dynnu cho hwgsan, a fe hy cocael a chlwas y dio ogfan, ach tagan yn sian ar o trasna fwr an y dedymyd, hiach yn rawn sa. Dedawnig y lar yn tawrigil,
an na níon agus an bháthir I trácht na fid. sé dúirt na chúín bháinla a bháthir na bí lum, caithead sa pós a dhéanamh nó dod de léim hat muid. An bháthir léa, éist a hiice grána agus líg de dráte buis. Ní éistíos féin a bháthir nó de háí sin san níos. Tí blion déag a táimse nó a cehad déag más fír, agus caithead sa pós a dhéanamh nó dod de léim don líng. Bégan an bháthir slatar I fid a fi go suaste gan bhíl. Thug an bháisteás nó tí blion eile ná measc, nó gur imi galar a de féire, sé sin gléach an póstaide. Ó cheantra daingin a betha muintis. Buach le meile mór a fósí, fer deas I bersin agus I méin. Ceann na leihananta agus sin a scoil, uais bád ó gún chuoin. Bhí feile mó ar gach bád a haga chuisteach, mar bhí drogaín ag uaiseach go teob an uiriúd. Tá mánathe agus bálaí chun péród a bheitcha gut a thógan thuait, agus ligint féin bást an ocrasáil. Cé gur galach I dtí na mocht gach duine chu féin in na dhéag sin, agus gan mór léan an an líine in na níag. Ní hen duine chusá a bhí sa bhád ach tígur na scoile. Chóisin san rún ní rámid I stíglín féin. Bhíoch teagaide a dóíon oras de hír, fiochan caiithna bheith sé le fiscint. Stonar I mac chalín ach na cerdúise, teap sí an oras agus cían buile na súile. Níor bhada go bhfuil séisteach tíad in dig. Bhí duine bhos agus duine hail agus pasad I méalcha, agus na chalíní bhó dig duine chu gáide. Agus ní róada go deagar den elí, an cigiide agus a ceann sa spéidige I fiochan tíad a bhaga, I fiochan san frachacha agus a fiochan na scoáile tá mháile. A bhuide as an ruí a gógur lumsa, tá céad a súleún. Tá agus solastá réúnta as a misilis. Ní ach a riamh ribise a le héad a rinne ar sisin. Éonhuiid a chasach sé an ceann bhíoh scáile na húile. Féigeide, flías go raibh istigh ráidí, an chuid mhór go léis, agus an chuid bheog I sríochaigh le hagua. Is beag ná hitan bháisteás le anáile, agus tháinig anna bhuile I gigiide. Déananig sé lámordal as an rí ríist anna íseolum féin. Nó neidir an bhecha éon duine riamh éon duine eile a ghearbh chéad súleún ar sisin. Sé seo an chéad duine riamh ach nic na hóga a raibh spéach uir. Thug an cigiide gead an macainte don bháisteás. Alagur ná hiigise ná éonar scoil. Agus as an nead a cainte sin dó, láimh sé go bhála bóthid agus bhuileann doras amach. Chuig bód an bháid a bhí brelis agus níor tháinig an bhascaiad riamh ó hin. Dag an ferbulis an scoil amach mar a raibh séisteach. Gan ceisteach ar leanamh ná rinne fásta. Agus ma dheolalat a léthóid. Gur an abadit ná fuair is lé léamh ribise, ná béidid, feidir beodait a cha irid. Chuid an bháisteás focht fántiste, tar éis sé mecht. Bégan dumsa dul tí ar chupa fírisciide. A lína chorán me sa tí begiradum. Bhí cead caintigain feidir bhíon tuide lag. Bhadún roiheile as an rílumsa, feidir bheith siad sé, mar beag marmh I cisiúráta bhfuil thuca sí chuúthe féin a ríist. Dhearra nach olcan saidúid a gumastach náftú, agus ná chostatá an tagba. Fan fada beag lína go daligain. Tuaidim le huair mar sin bhí sí dochta bheus. Cheap gach duinegain go meach sí gháilerin feidir bheith an tesna a ghuicin. Ach ní mar a síaltar a bítar go minic agus do bhóg in uairse le sé. Níor bhfuil buile ná níor láir searabh chun éine a bhí stíg. Níor jacarde gagal duine nó berte leis. A chón nuair, gur bhfuil sé sin go léis, cha sí cíalinn. Rud ná bechan na cumas, mar a meach go raibh an chéala cé. Lig sí a bhile a dhéit sin, agus gá ce féin leis sin digahhainteach chum a le cách. Chuir an rí síms na chéad a súile a bhí geann aon duine, chó mór le hen duine le a bhí a scoil. Cé na dút sé riamh go rá ifriú na gúise, fe mar a déireach a helica. Timppla cúpla na mí na dhé sin bhuais cigiile. Fer feosaí lám buí ach ní raibh na cheann a chláthúd. Bhuiig sé an ebre agus cheistí gach duine go fearúil dúmh. I rangan rí a vísa. Bhí ochtar gan fadún, agus is tócha gur ceapan cigiile gur bheith an na heide. Bhí sé chóthard os a dún go léir. Tuis cin fuór na fónta a bheith féie agus séine an ár me halóidí in na hímpó. Cé raibh ceann brea maisiúil mórais
agus go cheapin ciigire go ránastíigh a bheith chréiteach gach cistiige le fáil. Ní hálaigh bhí, mar gin na pléis go reachta. Bhí an ciigire go geabháireach le lína meachta. Thug skillin don té bear a bhí ngach rang, agus é híine na skilline ná rangna, ní an rí a thuisí mar is mé féin a fuair wigi. Buach go a bhí mahadum mar a hínas chuigi. Bhí písa beata bachaige de war an chiigide. Cé nach de war an chiigide a fadé mar da defnse sa rang bheith sé a ceall. Bhí wahananta síide an sun tamógan agus blion bra hiúni behí, agus mór an éiscid na baid mhóra a thuirtaisteach. Bhí na tí baid gháin go bara an ghása. Tus cionna berte a bheith gannida í roiach mór sa bhánda. Sinnéon chiad lágumsa is dólam a scara sé fad ó chéad an fete, mar bunach rómsach as mi líháin ag tarach an éis gríon tiglum i mála hir am róm. Bhí míle éis i gach fer singl, dag sun 5,000 a gannida. Dúirt maithid gur thugas sa breis is míle valida, agus licid an daingan an máileach le mo choisiú mar bhíon an lá breá a sisin, mar tá an báda do lán i tíoid hagan. Choisint an scéil sin dom lémin tig, dar lum gur ós márta trí. Ní mé chiadaine a chud i cheann doras ar maidin ach cáit, brahasí go má. Chun is an lácháit a sa misise le, tá sé go breá a siise. Bhain teart bháin bhí suasar in díntáin in na teanta. Maithid an chiadaine le bhúscail agus chuide suas a chudéirigh nó. An sun dút le cáit má bhalca sí nó a thuútumsa. Ní ra bhisice go dísan cén fuadar a bhí fúm. Bhfuil maithid chuige mágad a fricin caníní agus beolín go íon chawa. Bhí gachtain i techt mar a bhí cholamh nó go raibh ciún bháid le chéile. Tagann siad ón dáhéamde agus chuide den ráib sin go mula do mó ar an mórhadí, mai dí isteach agus seolta. Tugad é deiread a híos agus a tasacht a bhuid mar a bhíos na seanna sciota fadó. Léas a gá heolfúthe, cóir jasca í cisid tí bháin daingin. Bhí slatar eile mar misínte, mac uncaldum a raibh diarmid mar animid. An tomar raibh an bád ceann sléasid bhí diarmid i gaharúna gá agus é chóbáin le pápéir. Bhí sig na fid car bhún le harúdatha a hachtéis ach bhí a dógais. Cheappas gur ag fóm an bháis a bhí sé. Tháinig a heidir tíaghaid agus dút sé leis da go sé amach na bech seoidid. Bhí an bád a chur dig a bín an uairse, mar bhí a hiile agus a dóhin gíhew. Níor bhada an úr ferc raibh diamad i chur amach. Bhí leis an tarbucht. Agus a méid gráin seága a bhalaigh sé siar i maidin. É caite ar bórdaige agus gata mór fiú leáin díar ggé fiú suas. Mise agus gachéan scarta gáirigum agus diamad i gól. Uncaldum a bhí stúr an bháid, agus bhí na corceistnaid cad mé óil gach níos uhainseach a cín. Bhí tig mór slinne ó ar fedimim. Cé bhí mútá sa tigsan a sa misilis. Duine ná a bheith fóna bar sisin. Bes reis ar chóis riamh tráchta áste. Is minic a chóa ag maithid agus ag tomás bail leis a sa misise. Gol rair cuan bra lehan fiún trádún. Bhí mór antithe geall agus móra le fiscintigin. Dín is dom, gach ceannacha, an sápe á catlachaí, an sápe á gálta, tig na bólíní agus tithe rádan chósta, agus gach níile a chuir símón. Bhí mo chófáirtaí i techaige féin tar éis a raibh na chorp a bheiscipa ag na fíleánmhaig. Glór beag lag ocrochaige, cuma bhílte warhaid. Ruid sé sí ar lumsa mar a raibh fer stúra. Uncald a dhéarmid leis a bethe. An fada bhuain an daingen, ar sisin leis a gaptaín. Malain gúil sé tamil fóshuit mo bhuachal ma ar sisin. Agus is tóchan a bírig sé beort, tis na fallid a chorp ach na patóga. Agus nach breán a fallid an gháilgat leis an swatar eile sin ar sisin. Ní raibh an focail as a bhíal, an tóm a bhacan na fír cóch tróm gaithe, agus bégan na seo déige a lega. Agus is régan a thugann bád an seo tusig féile, geall an airige chómúarsa. Níor mhór an aimsire a thug sí an tóm a bhain sí bíal an chuineach. Ceapas féin ná a bhéh an chuanón an tóm ar a bheile chur a gandín. Bhí sé chó cúnsan, ach a dheonn tamil bhí sé go lethal breá ar nó a locha. Risa muid in céie
agus bhí éiad muga do gáthúlagum. Chnúg daoine weisle ina seasabom, slóirí timppla mulig. Bhíine bochta gan é lecheat diadachara, bhíine martrathe holagus a bhus, bhíine caiach agus gíhuige. Tí rúnghúra héamhan chéie, iad ládáachta le haraí ó hir ha leir. Gráine buí i gceannacha, aimad a gceann agus gúil a gceannaile. Níor bhada gur ghaig maitheidirm gachnaí olbh agus gana fidig gháil suas fé meile mór. Beolinn, mé féin agus an swatar i díalmid. Agus céir go bheog a bhíonna chorp tar rééis na pasáistí níor, beala sé bheith fiechante na lunga fós ná ghuachan bígis. Beola a gachtainnig in sa bhád, beog agus mór isteach an einti go bháin. Bhí bord a ráin agus téagain, agus geam se dit ná ra mór ancainte siúl nó grómid i muile de bheith sásta. Bhí údar benatí agus amach le gachtainne. Tígin táhain an chiad tígéile. Bhí a bhága féin i gach fear. Cuid a cháchiad sahain an gach mága agus fágachan sunna nó go médí seolb chun techt. Leannas maitheidan sun an gach tígéir chuigse. Agus cé gur a bheitthe éithir díamid féinún í rák sé an chosa gumsa. Ní a pócan víste bhais fólamh ó airigad an láúd. Mar bhí an bád chun seolta i teachta bhaile, sin éon nuaid a chuirdaigh maithid mo fócaí. Agus mar befrásach chud bhóda bhí cnocánú. Nuair ginn sé a chóide. Dar an bortús, tá fiochan ó mógad go dhéon skillin a bháin ar sisin. Céhheach a bhód ná de fúda san ómcian. Ganna behí a bhíh sa dagan gcónaí. Tamhn sá agus tamhn súdacha. Mátá siise, seohan skillin leistit agus chuna brógaid ó sé chéadháí a bhige i teachtaúna. An támar chuil an focasan ag maintíine árá, freab mo chrí le háthas, mar vís a gom ná réach maitheidir níige chúil. Bí ar dum. Tíanam mar sin, ní fada bhuain an sa huasiad ar sisin. Beolum lena chuis agus scéti mínírum. Níor bhéon stop gom a chuidan mo chuis, a chug bean an tupa stocaídum ó dúrach maitheidir bhaile a rístiad. Sin é nuair a bhí gíos gánaigh mo bróga. Sin é nuair a bhí sa mo gine whistle. Cédíarach ná bheith. Bróga gléasta, plodéalchas na céirech agus capín háirc. Bhí díarma go sulfur nó go bhecha sé na bróga núrumsa, ach níor an fed ná ghaide as an machaige. Scrúile ahar a bhíige agus níor a bh vacaid iad a chora ag slataide, ach níliceach a chríd a é. An nuair a chríos an bád cawan leáin, láin de hawan agus de bhí ó bhain í chúise. Mar as nós riamh san leána agus an niup. Bhí brúach an chala láin de ghuine, dar nó. Fiachant a meach éon cí an núnca. Níor a bhéine sa bhád nar a bhlé heithinte go chasan na súl, ach an slataide de nuasil a bhí ínte. Cuide cárá go le tuise chó meile móra, agus a bhaintir a líonnta níos teachtain ar fuidin leáin. Bhí mu fúr é líon na measc, agus ní raibh bhí sé láidir gur mé bhí ann. Tá scáil na gréamh a bheith mo chosa, agus mé mo lemínach cael spágach coslóm nochta i fágant an tídum. Bhí cáit agus snóra timppla bháid hís i gnisce. Sín chiad chéist a chur a raibh bara ar chiadaine a raibh níos, cé leis an strón sé slataide a bhí sa bhád. Slataide óga le a raibh níos níor bhaithan freagara a thug sé ora. Si bheith gala far mar atáin sibh ar sisin, ná ficinn sibh gur bheith Tomás búna le. Mar bhíon bád fólamh agus í chur ar sábháilt, bhí gachtainine i buinte híamach. Thug pedí de háid an mála saglainn a raibh gá chiad meachanón a bhailead a rómlis, mar bhí chud a níos gan saglainn go dísan. Ceap mo bháthir gur fear áitithe a bhí techt, nuair a chuaga síimiise agus prom sáil le méid a brógum. Dine chúntastum, ma dheabhann na bróga a bheith rum chólua, mar lá bósta a bhíoh bróga a go réid agus a bhaná an uiriúd. Bait leat leis, me le héidir bhí chó picathe, chós lachfar, a bheith lúnú a sínta an tí, bháin de gáil, agus brean an nuas go minic. Tí an táin de chíiste buí a chuideach an bertigain a bhí sa dagan, agus sáspan baine. Ní a bhéon bheann ar iascain, bhí mir choraige. Freab nóra na seasamh agus thug léthe chéad óbh. Cheappas ar sa bháthid
ná a bhéan nómh sa tiig. I nád an rómatí a fuair as nead circe in éie ar a 8 gínínte. Is fada go mólach é nead circe ná cuilíg an rómtíís linne let, as a cáit go seanna chéine. Well is machchas féin mo chuntar áin bhuie agus mo háspan baine agus mo chúpla óbsíar, bhfuil is amach agus níor bhaiste lum búlaisteach na cailí go meach tamil gríine go ma eiste, mar bhís chóid deagailnach le féin an uairse. Chuid an bheanmhacht fáilte Rómán agin, go maidid agus go gahad a bhróga agus nach máú a chuid dorortiad ar siise. Nuach nó chóisí bhéalta agus a bhí sí lum, chuid is lábham a fóca agus thugus úlde, agus úl le gachtainnicha agus mí seáin leis, mar chuir mo bháthir ar mo húladum sin íanamh. Seab sin a seasamh as go chéan fromsaige áhaint as an úl ar bheith capla a thugant, agus thóg sí as gocáin le cunín agus hín sí chúma. Béidir go meach dúlan sunna gut a siise ó tí féin chua fear úl, ach ní féidir lum éithe as a mise, túda de bháthir masne ar siise. Thugus an cunín a bhailnum agus hínas chun mo bháthara. Thug siad cearúda agus fiúcasí. Bhí an ihe geara agus is gaidir dum go raibh colla í teachtarum agus gur chuast an bhín bháin. Hitte am a fleis go lua, mar bhís náte tar éis mór thuis go dtíon baile bhúar. Bhí sé aimse scoile go má an táma freabas amachchas a leba. Dúirt mo bháthallum gur beag na callach sa chóme. Se, bhís chó habig le blech an uairse. Fuair is isce agus sopas mis síos mi cheann an bhías, agus bunis an calicín do mo húile agus beomach na scoile sin. Bhí an roiís a lóntán cíanna ar an ális, agus mar a bhí an gadán traumair ba cheach go meach a roian sa stól. Bhí sé cogan ag glumsa tar éis an dangin. Bhí sé féin tí huidim, trus an ar lena heicríanna agus cháthras an ar lena a heideóg. Agus míl seáin bun an bhladar go léir bhí geilum, agus bhí a gom sun agus tá boc an pátí me leis gan iad an dearúdas. Ínas chéidir cín chuige agus bhí sé go lán bhaich. Nuair a scaoilech amach an bhar léis sin, cogur as an ruie, beag an bháis deás ag meachhuain sa a fada. Cóstait as a mise. Chánig scíal an échúthe, beag sí le pós ó bháideach. Cén sór fid, cóisteoir de nuasal an áiteigin ar sisin. Bíar do, mar na ginn sí ach an teachtain a húrt. Amach léide a dánig, an scoil lún tar ríist. Timppel 87 a behéisio. Bhí sé bliana ar scoiligum, ach ní rás a mollah ar bhéalna dána a réarda. Dé luain ornuan ar a bhéin scoilún, bhuilan an ríochú maisteach cuisamh muchail maidin. Sé an gnóid bhí gedum nach an dóla giasca chun na clocha, tá mhuileach an fortánlinn, ach níor bhéh seo an chiad lá i gmeach mar sisin. Tu go geirí féin as má bháid, i go lorg na botáin, mar ní ré an tráigiún ach tráig má lágrach. Beolinn an doras amach, agus beoig glórag sin ach ní a feici bólalinn. Níor feicts na cumar bhegasa as an ruí. Is fearún ca hafdín an nuas agus dog fé isce san áit an bhfuile siad linn as sisin. Níor a bhain dar a focóid an támar a bheith vertigan in ágáin hjelt, agus beolinn a dog fé loch agus i teachtar bara. Was héad a bó ar a mírdum, agus bhfuil a chuid is mo chosan chumar bhfuil portánlum. Ba dhechardum, agus ba dhechar lum mi cheann a chur chód daine mo chosa. Ach ba dhechar ná sundum an rud a bhí uim a ágant im dhéig. Chromas síos agus lídig chun tuisce síos me, agus ní a bhéil lum ád a chugad íon portán. Ropas mo chosa ríist an chumar mar bhí sé farsin. Cad deidir lum ar thugan níosa le hórdóg mo chosa. Portán mór fidan a bethe. Agus is gláthach na bhí le héad a báil go míon an portán buinn ina hánta. Chuir is mo chos síos a ríist agus bhfuil an ceanna lilum, ach bhfuil é ná an chiad ceann agus ní ar dochar a rum a hút lum. Bhí mo góhann buite gomsa an sun a ggóir an laia. Bhí an réas raia chun uairse, agus an áit a rámid a lorg na portán bhí tobar mór fi risce ar baratíideún chun ní cháin. Frisin bun an tobar sedum, bhí an rí mo chuine ón dé bhile, agus sin roian in á gá ngabarne nochtathe. Chasas uastún, cad a bheith, ná tiúr alpocháin dógmana agus a gorp agus a naig i fiachantilin. Bhfuil an náid an rí níos túisci go mór ná mise,
agus thuga éig chun na farige agus rómbeosan. Agus bhí déirigh do scábhatha. Damas féin me hasab, so chlóid hána do sésa. Agus ruthe mach na chún, cad é an bóna bhí le mé féin á thugann gite rompa sun, seachas iad féin. Bhuilas mo vasa, trasna bhóláirithe do mo chorp, agus damas mo chulig hasab gan corachar dum, mar olcor. Húb berta go hásta, ach ní raibh tiúr ban riamh gan saidúid a bheithora. Bólig do seo leis, mar ní chúb rá bhéir do chlóm buí a bhíora bán á dearach. Ní ada ó chéile a bhí an vertigin, agus caddeir le na go glóisi agus go nút. Ba chóir go bhfuil tú timpa dó. Dúirt le éana raibh timdum fós ach taobh, ach gahan mo hóin a hó tam bhil le grían. Agus ónúid ná ráinnig leat éon fic dúrstón séar a discint ón déirsa dum, beidir ná be fá marsin bhfuil a húrad mo hóin leat as a mise. Díaran go meach ach taobh dit timpa dó as isise. Ach dá meach an cricin slewn buí sin orsa a rúm, ní hóch sé leanna heimside as a mise le. Sin éanú a chúb sí chúthe i djóna codalle. Hánig i roirum agus chud iad ag fáisci hesuasid. Ná fa leort fós ar sin, níl, cáhfuil me dhéu, ná fa grían agus tesagum as a mise leis. Ná a bheith náilir mis na manáart agus tú dearag nochtathe. Cad a bhí cholédianach. Ní raibh éon náilir a féin, os ar a bechirta dó bheith. Ach níor bhahan saidúr tusan na measc, is chláide nachar a drochair chnicta as a mise leis. An rá bherdach a bhí tórt na cainte dumsa, bu húisce baisteach gá pós chun na dhéic sin. Agus dar nó, bé sin na fódra bhí fúthe agus a bhí cétha a spáint. Déadam leat as an nuí. Tá nóhan bíte gine ggóil an laie. Tá gáfartáin bhatha gumsa agus gáfartáin a gutsa, sné á nóhain. Beolinn an chlochomach. Bhí sin dó go bar an bhaile. Bhí dorú agus do bháinhuig. Bhí sé chum de ghet. Bhuaile mar sé go riadaín léie. Bhí ballaigh i bléga tumarin agus breachcheann a chur haran suas. Bé dhéide agus mi sé caithfh amach, cadar éach ceann lim a bhéir ná an doháin. Bhí mo chuite éis marban sun. Bégan an rí an losna a bhí cimád an doháin don a rúa a dheara leis an scían. Bhí an doháin a bhéir agus an losna ar siile leis. Ní raibh bíon mór arum mar ná raibh an doháin rógáin. Bhí dahad mhachagan féhiigin ninigan. Thugann riad a fad a bhaile leis agus is a dhear digna a gine mar riad a raint. Buineach an doháin láideach mar chud cáit an rásúr i gheara an dheama a bhí éir. Bhuiil an bhíar go maithrum agus ní róbhog a bhfuilas mé féin réigwathe. Bhíocht a más maiog gacha íthegain go héimse choilta. Cleachta bhreádathe, agus ní bhreachain an bhíar hain lefaid a bhíoh sé caint agus a chur síos ar chuatan an tail a bhí chur geá. Agus cé go raibh maithir suas le bheith ó héasta leis. Ní raibh sé le chomá leis chun tíomhróileachta agus cíniige ar gach ní. Neadar as a maithir leis an íhise, cad é an tá saintas a bhí a fróistún chuoin agus fróistin ortéirigh a lean chó fada an bhuiúd. Ó, as a Tomás maiog, nar chóis mai ar bhád an ort dubh. Hóla go má as a maithir, achas ógus scríú min sé. Bhí lún raice osfuig de vignis, agus chuig bád ón chuoin go dí. Bhd a bór na ghine agus chuir an nuas go dí an bád gach ní be bhéinleo. Luis bád óna gorta dú, agus bhí fer agus fihe sa bhádsan, agus iad a bhatha an fróiste. Níos sadadar nó go risadar an lún bháite. Beo ar bór a dínte i górag agus a túirt fáu ferrodaí a bhí pecha hesuas rompa ag muinte ón chuoin. Féigeide, bhíidir caithfh an nuas nó go raibh sí róbhain, agus cailech an feras fihe láiach gan fer einste scéil a heachsair. Agus an bheirt iedig an sa lung i caithfh an nuas, tá an rínte ó hin.